Асессиа аилатәараҿы амш хәаԥштәы инақәыршәаны адепутатцәа 12 зҵаара ирзааҭгылеит. Жәлар Реизара адепутатцәа Сафарбеи Мқанбеи иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩыс далырхит, уи икандидатура иахәаԥшразы ирыдигалеит атәыла ахада. Сафарбеи Мқанба изы рыбжьы рҭиит 37-ҩык адепутатцәа. Анаҩс изхәаԥшыз азҵаара хадақәа ируакын иахьа уажәраанӡа ирыдрымкылацыз 2021 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет. Ишәгәалаҳаршәоит, ԥхынҷкәын 30 2020 шықәсазы Жәлар Реизараҿы абиуџьет азы азакәан апроект аимак-аиҿак ахь иахылҿиааз ахҟьаны ишрыдрымкылаз. Уажәы уи рыдыркылеит аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьараҿы. Абиуџьет азы азакәан апроект рыдылгалеит адепутат Натали Смыр. Лара лажәақәа рыла, акомитеттә еилатәараҿы хымз рыҩныҵҟа адепутатцәа апроект аус адырулон, иахьа ирыдгалоуп иалагалаз аԥсахрақәа инарықәыршәаны. Ари ашықәсазы аҳәынҭқарратә лагала 10 миллиардки 463 миллион мааҭ артуеит, аныхтә хәҭа 11 миллиарди 255 миллион, адефицит 791 миллиони 758 нызқь мааҭ. Инеизакны 21 шықәсазы ареспубликатә биуџьет 8 миллиардки 376 миллион артуеит. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәыла иазунажьуеит 3 миллиардки 823 миллион, аинвестпрограмма миллиардки 350 миллион. Аныхтә иацлеит иара убас егьырҭ ахырхарҭақәа рыла, ихьыԥшым амассатә информациа ахархәагақәа, амилаҭ шәарҭадареи азинхьчаратә усбарҭақәеи, аҵарадырреи акультуреи рминистррақәа, Аԥсны атәылауаҩ итәанчахәы ацҵара уҳәа рганахьала. Иара убас адепутатцәа ирыдгалан абиуџьет аҿы даҽа ԥсахракгьы, ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч 100 миллион мааҭ азужьзарц ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара ахәԥса зыԥхьаӡо амаругақәа рықәыргыларазы. Аамҭала Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа зынагӡо Владимир Делба иазгәеиҭеит ари акрызҵазкуа аусны дшахәаԥшуа, абиуџьет адефицит шаныԥшуагьы урҭ рықәыргыларазы аԥара шазоужьхо. Адепутат Алмас Џьапуа иазгәеиҭеит, иахьазы афымца лашаразы атариф ацҵара шалымшо, аха амаругақәа ықәыргылазар уи иазоужьхо аԥара шықәсык аҩныҵҟа ауааԥсыра ирылырго иашәар шалшо. Ҳа ҳҟны зегь реиҳаны проблемас иҟоу иара афымца лашара ахә зшәо маҷхеит, 25%, 30% иреиҳаӡам азыҳәан ҳәаны, иара инырхыз алашара ахәгьы ргьежьшьа амаӡам. Уи аҵыхәала, иара ахә ацҵара ҳәа ианалацәажәо, ахә ацҵара уажәтәи аамҭазы ҳәаны иара адепутатцәа ҳақәшаҳаҭӡам, аха уажә иаҳҳәап, аизгарақәа еизырго аԥара, афымца лашара ахә ҳәа еизырго аԥара ҩынтә иазҳар, 25% ракәымкәа, 50% иршәыр ҟалар, ҩынтә иацаҳҵазшәа ҟалоит, шәазхәыц. 100 миллионк иахьанӡалҵуа ашықәс аҟынтә иазалаҳхыр, иаахәаны ауаа рнапы аламҵаӡакәа дара аҳәынҭқарра ҳнапы иаахәаны ирзықәҳаргыло ҳалагар, ахәԥса иақәу аизгара аҟны иаҳа ҳманшәалахар, усҟан еизуго ҩынтә-хынтә еиҳахар ҟалоит, ахы ҿнахыр ҟалоит ашықәс аҟынӡа. Ус анакәха, есышықәса Амшын Еиқәафымцамч иазыршьҭуа аԥара, аҳәынҭқарра аԥара алагалоит, рхы рызныҟәгаӡом азыҳәан ҳәан, уахьынтә иагурхаратә ҟалоит. Изхысҳәаауа, абри 100 миллионк ахыҭнагара аҟынӡа абас азҵаара ҳбоит. Ачынуааи аҳәынҭқарратә усзуҩцәа рныхтәи рхашәалеи рхатә мазареи ашәҟәы аҭагаларазы азакәан апроект аԥсахрақәа алагаланы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Уажәаԥхьа ари азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы аҩбатәи аԥхьараҿы рыбжьы рҭихьан адепутатцәа. Аха анаҩсан хәажәкыра 15 рзы гәыԥҩык адепутатцәа атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны абжьыҭира аанагха ҟалеит ҳәа ари азакәан апроект адкыларазы ҿыц абжьыҭира амҩаԥгаразы азҵаара шьҭырхит. Иара убри алагьы иахьа амш хәаԥштәы иалаҵан ари азакәан апроект. Аԥсахра ҿыцқәа алагалоуп змазара шәҟәы иҭагалоу ачынуаа рҭаацәарақәа рзы. Уахь иаҵанакуеит ахаҵа, аԥҳәыс, зықәра наӡоу инаӡами ахәыҷқәа, ачынуаҩ иҭаацәа, иашьцәа, иаҳәшьцәа гәакьацәа. Азакәан аусура ианалаго арыцха акәзар, уигьы аԥсахрақәа алагалоуп. Уаанӡа мшаԥымза 3 инаркны аҳәозҭгьы, уажәтәи аԥсахра инақәыршәаны уи аусура иалагоит лаҵарамза 1 2021 шықәса инаркны. Адепутат Баҭал Тапахә убри аан иазгәеиҭеит, ари азакәан азы шықәсык аԥхьагьы ибжьы шиҭихьаз, дагьшазыразу. Аха азакәан аус аурц азы аԥсахрақәа шаҭаху. Иахьатәи азакәан шыҟоу ала, ачынуаҩ имазара иҵәахыр акәхоит. Егьи ашықәс азыҳәан абри азакәан азыҳәа ҳабжьы ҳҭиит, саргьы сыбжьы сҭиит. Аха убра ианаҳҵеит, абри азакәан удукыларц азыҳәаны, егьырҭ азакәанқәа ҳадаҳкылаша аус аурц азыҳәан. Избанзар, азакәан ҳадаҳкылар ауеит, аха аус ауӡом. Уи акы, ҩба, ҳара егьырҭ ҳзакәанқәа рҟан убри аҩыза, ишԥашәасҳәари, ахәҭақәа ыҟоуп, абри азакәани иареи еиҿагылоуп. Убри ианеиҿагылалак, нас иарбан закәану иаҳа амч зауа? Изаҳҭахуи ҳара азакәан аус зымуа? Абри азакәан аҿы, егьырҭ азакәанқәа рҿы иҳадаҳкылараны иҟоу, убра ианызароуп, дызусҭада зхала аус зуны изырҳаз, ианызҵаша, иулафахәы ирҳаз, егьи зегьы. Абыржәы иахьа ирасҳәон еиԥш, дарбан абра аӡәы иҳәаат џьара уск змам. Азакәан аҟан ианырҵароуп, ҳара убыс ҟаҳҵароуп, ауаҩы адепутатрахь дцома, министрс дҟарҵома, аҽаџьара днеиуама, аҳәынҭқарра аус иуа, дшыцқьоу аадыруазароуп. Убри азыҳәаны ҳара иаҳдыруазароуп иацы дызҿыз, иацы дызҿыз, иаҳҳәап, иара иман ихатәы усурҭа, иара даналырх аминистрахь, мамзаргьы адепутат, иара иусурҭа ишаны ауаа иреиҭаӡом. Уи хадас ҽаӡә дахаиргылоуп. Азакәан ишаҳәо убыс иҳәароуп азакәан, иара аус дызҿуи, аҿыц усура дзлагои, уагь аус изуӡом. Ма ара аус иуроуп, ма арахь дмааикәа уа аус иулароуп. Сара издыруеит, абра алхратә комиссиа, иреиҳаӡоу алхратә комиссиа аҟны уахәаԥшыр, ицо апрезидентрахь, мамзаргьы, иаҳҳәап, адепутатрахь ицо уахәаԥшыр, даарыцҳаушьартәоуп иахьӡу аԥара урԥсахратә, избанзар акгьы рымаӡам. Ма ани иԥҳәыс илтәуп, мамзаргьы иашьа итәуп, ани итәуп, зегьы-зегьы. Избанзар, азакәан иаԥырхагахоит ҳәа рыхьӡала ианырҵап. Ҳара иааҳартыроуп, ианиҵаат, даадыруазаат ишимоу, амц ҳәарала иузышьақәыргыло. Убри азоуп сара изысҳәо, иаартны иҟаҳҵап, уара, ишахәҭоу еиԥш, егьи убри иахәҭоу азакәанқәа ҳаҩны ҳабацо? Атәыла аҩныҵҟа акриптовалиутатә мыругақәа рхархәареи, иара убас урҭ Аԥсныҟа рҭагалареи раанкыларазы аминистрцәа реилазаара 2020 шықәса ԥхынҷкәын 8 рзы иаднакылаз ақәҵара амч аман ҳазну ашықәс рашәарамза 1-нӡа. Уажәы ҩаԥхьа аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵарала, уи аҿҳәара иацҵоуп 2022 шықәса хәажәкыра 31-нӡа. Жәлар реизара адепутатцәа административтә закәанеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа рзы рыбжьы рҭиит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Изакәанымкәа афымцалашара зхы иазырхәо рзы ахараԥса ддыршәалоит. Иара убасгьы изакәанымкәа акиловатт рацәаны зхы иазырхәаз аҭакра рықәырҵеит шықәсык инаркны хышықәса рҟынӡа амыругақәа рымхны. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы азакәан иара убасгьы аԥсахрақәа алыргалеит. Депутатс ҟалар ауеит зхатәы бызшәа здыруа, иреиҳау аҵараиурҭа иалгахьоу, насгьы хәышықәса иреиҵамкәа аус зухьоу. Агәабзиарахьчареи аҵарадырреи акультуреи аспорти ауааԥсыра рсоциалтә маҵзуреи акатегориақәа ирыҵаркуа Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра инарықәыршәаны руалафахәы ашьҭыхразы азакәан апроект иалацәажәаны ирыдыркылеит Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы. Иара убас адепутатцәа егьырҭ азҵаарақәагьы ирыхәаԥшны ирыдыркылеит. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.